Bansawt fapa Zalian, ṭhen 18nak. Bualhmun khua khal cun tikcu le caan ṭha a hmang. A thaizing zingkhua a hong vang cun mi hrekkhat tla cu an lo lam, an lo thlawh cut thu tla cu an rel ih, mi hrekkhat tla cun tuikum kan lo rawl ṭhat dan cu hitivek a si ahcun kan beiseinak ih tam kan thar thei ding, tiah tla cun an phur thu, an lo rawl a ṭha ih an lung a awi thu tla cu pakhat le pakhat an sim aw tawn rero hai. Thaithawh ei a hong cu ih hrekkhat tla cun lo lam ṭuan ṭul thawn thaithawh an ei. Mi hrekkhat lawngte cu thaithawh ei dingin an fale khualak leng tla cu an auh lul lo ih, "Ra tlung au, thaithawh kan ei thlang ding, lo lam kan feh ṭul thawn," ti ih a ningzah pah kha nei lem lo ih mai fale auh lul lo na. Nunau hrekkhat nupi nu len heh deuh pawl tla cu an fale in an lennak ah an va ko, "Ka pa in ra tlung seh a lo ti, thaithawh ei a cu," tiah an fale ih nupi nu hrekkhat kawhtlun cop ṭul khal Bualhmun khua ah hin an rak um ve hnuai ni thotho. Cuvek tikcu caan lai ahcun Bansawt te inn khalah tla cun Bansawt tla cu tapsak a to tun ti. Tapsak ih to phah tla cun tihang tla cu a rak kilkur ko. Himi ni hi a nupi fanau pawl in tlak an roih ding ni a si ih midang cu an timtuah in an buai zet. An sun caw ding siseh, ziangmaw thil ṭul terek tete buaipi in an rak buai ve zet. Hi lai caan ah hin Bualhmun khua Rotinmang ih lalnak Bualhmun khua ih an tlangaupa tla cu a ra lut thut ti. Bualhmun tlangau Bilsum cun, "E, kha nan tho ṭha maw, thaithawh te nan ei zo maw?" tiah tla cun awka zaang zet cun Bansawt tapsak ih to tla cu a ra bia. "Ziang saw tu lai te na bang?" tiah tla cun awka zaangkhai zet cun Bansawt cu a bia ih Bansawt khal in awka zaangkhai te cun a rak sawn. Bansawt cun, "A ziang ti thu saw a nang lamlam, atu thaithawh ei hlan vekin a rong lang hlul hi. Kan lalpa in thil a lo fialmi a nei maw si?" tiah tla cun Bansawt cun nidang ih a rak ton, a rak teh ṭheumi thil a si ih ruangah a theithiam zet. Bualhmun tlangaupa Bilsum tla cun, "Si e, kan khualalpa Rotinmang in na fapa Zalian te rualvah hmuh a duh ih cuih ruangih in thlahmi a si," a ti tikah cun Bansawt cun a fapa Zalian tla cu a hei auh ih Zalian khal cu a ra phei lohli. Cutikah cun a pa cun, "Kan lalpa in nan rualvah in hmuh a lo duh ih nan rualvah in nan hon lohli a ṭul ding hi kan tlangaupa Bilsum a ron thlah a si hi," tiah cun Bansawt cun a fapa Zalian cu an khualalpa inn lam pan lohli ding tla cun a fial ve cih. Cuticun an hong so ih Thangbawng tla cu an hong sawm. Himi ni hi Thangbawng khal Zalian te lo ih fehkhawm ding an si ih ruangah hin a rak phur nasa, a tim a rak tuah a man iam iam zo. An lal inn pan ih an feh zin ah tla cun Thangbawng tla cun, "Ruala, himi kannih hi kan khualalpa lungti awi lonak le a poi tuah pangmi vek kan nei teh si kei maw himi? Kei hivek hi ka tong dah lo thawn, ka thitha in a ngeih lem lo ve," a rak ti hrut ṭheu. Zalian cun, "Ruala, khavek in um ṭheu aw hlah. Thil kan ton hlanah cuvek a si pang kei maw? Cuvek a si thei men a ti vek ih mahte hringhro aw ding kan si lo. Thu cu kan ruat a ṭul, asinain kan thuruatmi ih ruangah kan umtu dan, kan cangvei dan a danglam thluh a si ahcun, ziangtin hmailei keu vekah kan cang ding a si si," tiah cun a rualpa Thangbawng tla cu a hnem. Tawkfang hnu cun Rotinmang ih inn cu an hong thleng. A tlang upa pawl an rak um kim ṭhepṭhep ih cu lawng va si loin an mi cak Ceumang le an val u khal an rak um ve. Thil umtu dan an hmuh tikah ziang si maw thil thupi hlapi tak simrel ding an nei ti cu Zalian te rualvah cun an thei fiang ve mei. An upa hrekkhat pawl tla cun, "E, kha hi lamah ra to au, ra to au," ti tla cun tonak tla cu an rak kian. An to an von rem ih tawkfang hnu cun Bualhmun khualalpa Rotinmang cun, "Zalian te rualvah, nanmah lo hmuh ka duhnak san le Nanmah thawn a pehpar ih thurel ka duh ih ruangah ka tlang upa pawl khal an kim ṭhepṭhep. Ceumang le kan val u khal an um. Nan hnen ih thurel ka duhmi cu thil dang hla dang a si lo. Sukte pawl hnen ihsi ih meithal nan kaihmi zun hnih thuhla thawn pehpar in a si. Tui hlan ih kan rak fehpi ṭheu vekin meithal nan kai tak nain hi meithal hi pakhat hi cu kan khua in kan ṭulnak nak ih hman dingah le a ṭulṭul ih hman ih san theih dingin lal inn ih ret ih lalpa ih kol ding a si. Himi pahnih ah hin pakhat nannih in nan kol ding ih pakhat lawngte hi cu kannih in kan kol ding. Nanmah a kaitu nan si ruangah nan kolmi meithal cu nanmai ta ah nan nei ta ding. Cuti vekin tuihlan san ihsi in kan rak fehpimi a si ih nanmahte ziangtin lehlam thuruah dan nan neih, tiah cun Rotinmang cun thu a sut. Zalian cun a rualpa Thangbawng cu a von zoh ih cuih hnuah cun Zalian cun Rotinmang ih hnenah, "Lalpa, si e, nangmah in ṭha na ti dan dan kan lung a kim. A kannih a ziangmaw ti van ṭhat pang men ih a kai meithal zun kai tla cu ziang, nanmah nan thu thu kan khualalpa, nangmah le na tlang upa pawl ih rorelnak hnuai ih nung le khuasa si maw kan si?" tiah aw ka thiam zet cun a von let ve puppi. Rotinmang le a tlang upa pawl siseh, an val u siseh, Ceumang khal in siseh, an zate cun Zalian ih ṭongkam felfai lituk le a hmel zoh men ih ningzak nei le ṭongtam lem lo sisi, thupi hlapi rel caan ih tifukfo tiṭhupṭho ih thu a von rel thei cu a pa bansawt a zonzia tla cu zo cio khal in hi ṭum ah hin fiang tein an hmu. Rotinmang cun a thu a von peh ih, "Meithal zun kaitu hi nangmah na si. Cuih ruangah hi meithal thuhla hi cu nan rualva in a remcang thei bik in nan rel tlan a ṭul ding. Khalam kha cu nanmah nan thu thu siseh," tiah tla cun Rotinmang tla cun Zalian te rualva tla cu thu a pe. Tawkfang hnu cun Zalian khal cun, "Lalpa, rem na ti a si ahcun kannih tuini hi tlak kan roih dingmi si khawh. Kan timtuah ṭul le kan thaithawh ei hrih lo thawn kan lo suahsan hrih ding," tiah tla cun Zalian cun cuti a ti zawng ahcun meithal pakhat a ṭha sawn. Suktepa an mi cak, an mi ralṭha Dokhanpau ih meithal sawn tla cu an ron pe. Cuticun lal inn cu an suahsan ta ih an inn lam an pan. An tlunthlak zawngah tla cun Zalian tla cun cuih meithal cu ṭhiṭha tein von zoh khaw, meithal menmen a rak si lo. Mi cak, mi ralṭha, mi huhang ngah meithal tifam cu duh le duat takte ih kilkhawi ringringmi a si ti cu a hmel zoh men khal in theih a theih. A von celek sin ih a von bih kual sin thul. Zalian cun a rualpa Thangbawng hin meithal a daw zet ti cu a thei. Tawkfang an feh hnu tla cun an inn an vong thleng ih Thangbawng khal cu an inn lamah a pial ve cih. Innsung a vong luh le vete cun a pa Bansawt cun Zalian in meithal zun a ron tlun ti a hmuh tikah a thinlung thupte cu a lung a awi ngaingai. Cutikah a nau le tla cun rawl ei an timtuah, "Tuini kan tlak ruai ding thawn kha kan tlai tuk pang kei," tiah tla cun an nu bik Ṭialrem tla cu a phar buai nasa. Si e, Ṭialrem hi a pasal Bansawt cangkai ṭhiṭha thei lo ih a nat hnu hin a thinlung a pitling in a ral khal a ṭha, hnaṭuan khal hlan ih hna a ṭuan hnak hman in hnaṭuan a lawh zet, he le hnik thei tawkin hna a ṭuan. A par ih harsatnak le mangbangnak innsangpa bik dinhmun, din ṭul dinhmun vek ih a hung din tikah hin Ṭialrem hin a thupte in a dinhmun hi a ṭuan neh zet. An thaithawh ei lai ah tla cun Bansawt tla cun, "Ka fapa Zalian, kannih cu ka san lai ih ka rak kaih tami meithal zun ṭha ngaingai kan nei ih nangmah khal in sa pali nga lai na kap zo. Cuih ruangah na rualpa Thangbawng khi meithal a daw zet, a dawt thu theifiang biktu khal nangmah na si ding. Cuih ruangah cun hi meithal zun nan kaihmi hi cu nan rualvah cangveinak le ramtoih ṭum ih nan kaih a si thawn an zaangfah um in an lainat um tuk aw. A pa len thei le thei loin so a ser ih, a so sernak ihsi in nihlawh a ngahmi tein mi thawn an bat aw ih, cuti tein lo an ṭuan ih, nan hong pitling ih tunah rualpi za tla in nan hon bat aw khawm ih tite hin malte an hong zia um men na, mi lainat um tak sungkua si maw an si ve? Nangmah tla na lungkim a si ahcun nan meithal keihmi hi cu Thangbawng in tuiṭum hi cu co sehla, ti ahcun a pa cun Zalian cu mai fapa e ti lo cun ṭihzah upat der thiam tak cun thu a von ron. Cutikah tla cun Zalian tla cu a thupte cun a lung a awi ngaingai. Si kei cu ka pa, ka rualpa Thangbawng ih meithal dawt zia cu a theitu si lawm ka si. Mitun kan rong tlun zin hmanah voi ziat meng ha hi meithal hi a cul ih a bih ding, ti ih a ti tikah a rawl ei lai khal cu a khop lo li ih, a si len ka pa ka hong so cih ding, a ti. Zalian cu phur zet le zamrang te cun Thangbawng te inn cu a hong pan. Thangbawng ih pa le a nu le a nau le khal an rak um ve. Thangbawng cun meithal zun thawn Zalian a rong lut cu a mak a ti zet ih, "Ai, na va man tuan le si em? Kei ka man ho ko, kan pok cih men kei cu," ti ahcun Thangbawng cun thinlung thiang zet a nei ti theih theih cun a rualpa Zalian cu a rak bia. Mi hrekkhat cu sisehla cu meithal zun an co lo ih ruangah an mithmai hman a sen remrem men ding ka zum. Asinain Thangbawng hi a pa Kaptei ih nunzia lungput cawngtu, zontu bik a si ih ruangah a lungput khal hi a tlaitluang in a kau ngaingai. Cutikah Zalian cun, "E, si hlah e, ruala, ka pa in tuiṭum ih meithal kan keihmi hi cu na rualpa Thangbawng in co sehla, nangmah tla in rem na ti ahcun," ti ih a ti ruangah tuiṭum ih kan ramtoihnak hi meithal kan keihmi hi nangmah ih ta a si he, ti ahcun meithal zun cu a von pe. Thangbawng cun meithal zun cu lak lo li hna khal thiam lo cun a nu le a pa tla cu a hei zoh thul. Tawkfang hnu cun a pa Kaptei tla cun, "E, khei, nannih pafa, Bansawttei pafa rori hi cu zohman kan khua kal ah hin nan sirsiktu va um hlah ngei. Nan lungput a tlaitluang ih nan hmin ṭhatnak ding le nan lennak ding thil pawl khal nan khuami pawl hnenah nan sem ih nan thehdarh thluh ṭheu men a si hi maw? Ka fapa Thangbawng, na rualpa tei pafa in an lo zaangfah, an lo lainat ih kan dinhmun an theihthiam ih ruangah meithal zun an lo pe a si kha von cohlan sak hen law," a ti ih Thangbawng khal cun lungawi zet cun cuih meithal tla cu a von la. A lungawi lituk tla cu a lungvek a vong zur lamlam. Tawkfang hnu tla cun Zalian tla cun thil umdan a theithiam ih, "Khuisaw, vong tlung kei ih tim ka vong tuah ding ih kan hon lo sawm ding ho ko kan sungin," ti ih a tlun ih a suahsan hnu ah tla cun Thangbawng tla cu a nu le a pa ih mithmuh lai rori ah a meithal zun nei le a rualpa Zalian te ih sungkua a par ih an lungput ṭhatzia pawl fiangte ih a von hmuh tikah a lungzur zetin ṭap si loin a mitthli cu a luang zuahzo. Nu Ṭialrem te nufa thum te tla cu timtuah cia cun an mai tlak rawih ni si thaw cun suncaw hmeh ding tlete le ziangmaw tete pawl phur phah tla cun Thangbawng cu an hon sawm. Ruah ban lo pin Thangbawng khal cun a meithal neih tharmi tla cu a pusuak cih mai. Cuticun phur em em te cun an rualvah cun hma an hruai ih a nu Ṭialrem le a naunu te Hrinngur tla cun dungin an thlun. Tawkfang an feh hnu tla cun Nicer le Hnemtawi tla cu an dawi man ih lo mi feh tifam cu a bur bur tete in an feh. Hnemtawi tla cun, "E, khami, ka u Thangbawng cu meithal na keng bang ih sakhi tla kap awla tuini vek ah tla hin a cek vek tla ei sehla a va cak um nan em," tiah tla cun a rak capo. Nicer khal cun cu thotho. Nicer ih sup aw thei lo cun, "Kan dung ih sakhi na kah teh, a zakdawh ih kap tum a ziang titin saw, a kawngpi ruh lamlam na kah thei," tiah tla cun a rak capo. Lo mi feh hrekkhat an dung an hmai feh pawl tla cun an hnihsan vualvo ih hnihsuak capo sai phah cun anmah le ṭuanram te lam cio ah thinlung pe zet si in an lo lam cu an pan. Zo cio khal nitin te a sur a sa kian loin an lo an thlo ih he le hnik hna an ṭuan khawm. Asinain zohman mai co tawk ih lungawi lo le ka hnaṭuan a har tuk aw timi pakhat te hman an um lo. An ṭuanmi hi an mai hrang ding a si ti an thei ih, an ṭuan ṭhat le khawn an ngah a tam ding ti an thei ih, an hnaṭuanmi ah hin an lung a awi tawk ti hi cu a fiang zet. Tawkfang hnu tla cun Thangbawng ih sup aw thei nawn lo tla cun kei tla cu nunau khal hi nupi i neih tum lo vekin ka um kei ih, ziangmaw lai ah ka nupi ah an cang mai ding ho kaw, ka sakhi kah vek kha a si mai, tiah tla cun capo a ron sai bet ih, cuih thu tla cun patar hrekkhat pawl tla cu hnihsuak zetin an hnih phah. Anmah le lo, anmah le thlam zin te cio tla cun an pialsan aw vivo. Zalian te hi a pa ban sawt ih keneh thlun in lo hla bik le lo taw bik neitu an si ih an vong suhthlak ngurngo hnu ah tla cun an thlam tla cu an vong thleng. Ni a sa ṭha ih zirthli thiang te a hrang delhdo. An thlam hmai ih zamzo par, naulawm par le pangpar a phunphun hrekkhat, a naunu te Hrinngur le a nu Ṭialrem ih an rak phunmi pawl tla cu an rak par ser si hai. An buh len an hon zo ih hrekkhat tla cu an rak vui thok zo. An lo buh cu thingcang hmun a si vekin an lo rawl a ṭha ngaingai. Hi kum hi Bualhmun khua a zawi lo paoh khal thingcang hmun bawh an si ih ruangah hin buh le vainim cu rel lo, hanghnah hangrah an neihmi sun pawl khal an rah ṭha ih phurh cawk le phurh cawk loin an nei. An thlam ah tla cun thawpi an von suah hlun hlo ih Zalian ih naunu Hrinngur khal hi mah tawk tleirawl thiam ve dek do thlang a si ih ruangah a u Zalian te ih rualvah za lak ih hnaṭuan le lo thlawh an thurelmi rak ngai ih thil umtu dan tete rak ruat ih an lak ih tlanlen hi nuam a ti ve ngaingai. Hi ni khal hi Thangbawng phei cu a meithal nei thawn a lung a awi tuk he hna maw, a tha a hring ringring. Duhtawk tein Zalian te ih rualvah lo an von thlo taktak mai cu ralkhat ihsi rak zohtu hrekkhat pawl tla cu an mang a bang ṭheutho. A khawt in an khawt zut zo hi a si mai. Cuvek thotho in Nicer te ih rualvah khal hi an khuafala ahcun hnaṭuan peih, hnaṭuan law ti ih tlangval hrekkhat pawl ih an rel kaimi an si ve ih mi in thing ti ding ṭhiṭha an nei lo ih thinghlam a cu an ti rero lai ah kum khat tik zik deuh thaw lai thingkhon nei iai iai ṭheu. Nicer le Hnemtawi hi anmah tawk hnaṭuan an thei zet. Nisa kheng leng lakah a caan caan le khon buh vui thok pekte le buh hnah pawl in an hmai tla maw a ron riat thul nain nisa thlan hribak sen kai in cuti vekin hna an ṭuan nain an hlim in an nuam thei zet. Cuvek thotho in Bualhmun khua ih lo nei midang pawl khal anmah le hnaṭuan cio ah an phur in an tha a tho ngaingai. Hi tikcu caan ah hin duhhamnak le phuhsam duhnak, khuakhat le khuakhat ral awknak le do awknak, lulak sak awk duhnak lungput siava hi rak um lo sehla, hi Bualhmun khua le hi san ih milai rak um pawl hi ziangtluk in an thin a nuam in anmah le dinhmun cio ah ziangtluk nun diriamnak an rak nei hai ding. Sun sin caw ei a cut ta cun phur zet tla cun thlam ah an vong cawl. Inntek nu bik Ṭialrem tla cun sakhi sarep duh er tein hlamhmai hnah note le hlamhmai beu hrekkhat pawl thawn remhmui le ziangmaw tete pawl thawn a rak suang hnun hi. Cu tla cu duhtawk in an hon vei tla cu Zalian tla cu inntek si dan a thiam ih Thangbawng tla cu fala hmai ih rawl ei caan khal ih ningzak dah lem lo ti fam cu a hmai ih buh retmi tla cu a phai huk ho rori. Himi ni khal hi lungawi thinnuam thanuam tein hna an ṭuan hai ih hiti vek ih tikcu caan an hman lai ah hin khat le khat duhdawt awknak, ngai awknak thu an fah aw lo nain an tuhmui hawi zawng le an ziangmaw zawng te ih an mitmeng a ton awk caan ih theih theih si lo ih pakhat le pakhat duhdawtnak thu an fah awk ṭheumi hi ziangtluk in a thlum ding. Simlam lo mi feh tlun a cut tla cun Bualhmun khua ih putar hrekkhat tla cun naupa tlurtli tla cun an khua Lungdawh lam tla cu an pan. Lo mi tlunnak zin a si vekin an nu lei ra tlung ding tla cu hrekkhat in an tunu an tupa te an paw. Cu vekin hrekkhat tla cun an nau le an rak paw perpi ih hnapdop hnuang hni in an nu le an hmuh zawngah tla cun an rak ngai ve tuk hen ha maw si ding. An ṭap phah tla cun, "Ka nu ziang saw, ka pa ziang saw in sum," tiah tla cun an nu le an pa tla cu, "Ziang ha in sum," tiah cun an rak sut. Hi vek lai ah hin hrekkhat vate pel thei cin hrekkhat pawl tla cun an nu le an pa ih hnenah zual an ko ih, "Ka nu, tuini cu ka nau in cumi a tuah," a tina. "Ka pa, tuini cu ka u in i thawi," ti vek ih nu le pa ih hnen ih zual rak ko tawknak nauhak hrekkhat pawl khal an um. Asinain hi vek dinhmun theithiam zettu nu le pa pawl hrangah cun anmah khal ih an rak pahtlang zomi thil a si ih ruang a ziangah cun an ruatsak lem cuang lo cun lungawi hlimtlang derhdo te cun anmah le run inn te cu an pan fingfing. Bansawt te pa fa khal inn an rak hlum ve. An nu bik Ṭialrem ra tlung tla cu a fapa Tawkthang tla cun lungawi te cun a rak hmuak ih lo lam ihsi ih hmazil a rak summi te siseh, a caan caan le khon a u Zalian ih thangkammi in vahrit maw, ram ar maw, lengkawi maw a awhmi tete vek an tlunsak caan ah tla cun a lung a awi ve thei ngaingai. Ni le thla a hung liam ih tikcu a hung her vivo. Bualhmun khua ih lo nei pawl tla cu an lo buh tla cu, a vui tla cu an ruah le beisei hnakin a ṭha ih, hi vek a si ih ṭilva tla ih in eisak lo ahcun himi tuikum cu kan beisei hnak ih tam kan thar tengteng ding a si hi an ti fingfing. Nikhua a ṭha ih thlithiang a hrang zelh zo. An ṭuanram ih an buh neihmi pawl tla cu an hil hurho ih cuticun tawkfang, ni tawkfang a hung liam hnu tla cun an buh tla cu lak a cu. Mi hrekkhat innsang toh deuh deuh hrekkhat, hnaṭuantu tam deuh hrekkhat pawl tla cun buh an va cup co mei. Cuti vekin Bansawt te sung khal an ṭan a na zet. An nu bik Ṭialrem khal a ṭan na tu tu ah a ṭang. Ziang ruangah ti len tuikum lo buh tla an thar ṭhiṭha thei a si ahcun a pasal ih thangsuahnak hrangah an khuapum ih ruai ṭhehsak an beiseinak thu hin innsang nu bik Ṭialrem ih thinlung khal hi a luah khat ve zet. A nupi fanau pawl hnenah tla cun Bansawt tla cun mi in an ti dah lo vekin kan khuahrang ih ruai kan timtuah thei a si ahcun kan hnen ih a ra ih ruai a ra ṭheh lotu pawl khal pitar putar le nuhmei berhcep tete an si khal len ka thangsuahnak ruaisa hi an tep fingfing ding a si, tiah tla cun a rak rel cia tho. Tikcu a hung her liam deuh ih Bualhmun khua mi hrekkhat pawl tla cun an lo buh tla cu an phur cup co. Zalian khal theitawk a ṭang ve. Zum hnakin an lo buh vui a rak ṭha ih Cungkhuanu in an parah zah a ngai ih ṭilva khal in an eisak lo. An beisei le an tumtah hnak ih tam an thar ve lo hla bik cu an si nain an nufa te cun he le hnik theitawk in an phur ih tawkfang hnu cun Bualhmun khua ih lo nei pawl tla cun an buh phur ding pawl tla cu anmah le innte cio ah an thlen. An lo lamah cun hanghnah hangrah le a kawlhra siseh, a hlamhmai siseh, a ziangmaw ṭukṭak bak phurh ding a um nawn lo. Bansawt khal cu an buh tharmi ah tla cun a lung a awi ngaingai ih zan khat cu ziang a va si khal len himi kan tumtah vekin kan lo rawl khal kan thar ṭha ih hiti dinhmun kan si ahcun keimah len ka theih awk dan ah niam lam ka pan vivo ih ka cak lo vivo in ka thei aw. Cuih ruangah ka thih hlanah hin ka thangsuahnak ih ruangah hin kan khua Bualhmun hi ruai kan ṭhehsak a ṭul a si, tiah cun a nupi Ṭialrem le a fapa Zalian thawn an pathum cun an khualalpa, Bualhmun khualalpa Rotinmang ih inn lam cu an pan. Rotinmang inn tla cu Bansawt tla cun a hong thleng thei fangfang. Tuihlan a cah vah lai caan ah cun Rotinmang inn a luh caan ah hin lungawi thil thu a si thei. Siatton thil thu a si thei. Thazo a zet ih ti vo vo ih an khualalpa Rotinmang inn lut ṭheu kha tikhiap kho tein a caan ah tla cun a nupi le a fapa ih domkuah ṭul cop ih an khualalpa Rotinmang ih run innpi a hong thleng tla cu a thupte tla cun a lung a zur zet. An luh hlanah tla cun a kum ziangmaw zat lai, a kum thum kum li lai Rotinmang inn rak thleng nawn lo zo cun a von thlek duah a do ih, milai kan nunnak hi hi vek ho maw a rak si? Caan ṭha kan neih lai le kan cah lai, kan ralṭhat lai, kan parih siatnak a ra thlen hlanah hin kan khua le kan ram hrangah kan milaipi pawl hrangih he le hnik theitawk rak suah hi a va ṭul em ve aw, tiah cun amahte cun thu a ruat ih an khualalpa, Bualhmun khualalpa Rotinmang ih run innpi cu a thlek duh a do. Tawkfang hnu cun Rotinmang hnenah tla cun a innsung ih luh an dil ih Rotinmang khal cun ziang maw can a khua ih micak miralṭha a pasalṭha neihsun Bansawt ih aw a von thei sal tla cu a lungvek a rak zur lamlam. Ziang ruangah ti len Bualhmun khua a pa inn ih Bualhmun khuathar a sahsak ṭum ih a somtermi pasalṭha a rinsan zetmi Bansawt kha a si ruangah a si. Rotinmang cun innsung ih lut ding tla cun a ko. Rotinmang cun Bansawt te pathum a hmuh tikah, "E, nannih sungte a ziang ti thudan saw? Thurel poimawh le thil ṭul nan nei saw?" tiah tla cun a kam a rak kau lohli. Hi lai caan ah hin simlam zanriah ei cu hrawng a si ih, asinain Rotinmang ih inn ah hin a tlang upa pawl an rak um ṭhepṭhep thluh. Hi zan ah hin Bansawt hin ziang thu le lam rel ding? An khualalpa Rotinmang te hin a tumtahmi thuhla thil a theih tikah teh ziangtin lehlam Bansawt ih hnenah hin letkir sal tak kei maw?